قد أفلح المؤمنون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kardeşlerim, elbette sır түгел, бик күп кешеләр бу дөньяга бирелеп яшиләр. Ахиреткә ышанмыйча, kardeşlerim, алар elbette үзләренең бу дөньяда булган максатларын бозып яшиләр. Чөнки әгәр дә мисал өчен безгә берәр кеше машина биреп торса, шул машина белән, легковой машина белән гаиләңне җирт дип дисә, ләкин без шул гаиләне җиртер урынына бетон плиталарын безнең теге фундаментка итеп йөрсәк, безгә нинди бәя бирерләр икән? Әлбәттә, моның башы эшләмәй яхшысыз әйтерләр. Чөнки легковой машинаның максаты ул үзеңне һәм гаиләңне җиртү. Аллаһ субхану ва тааля безгә машинадан кыйммәтрәк нәрсә бирде. Аяклары булсынмы безнең? Кулларыбыз, күзләребез, яшьлегебез, чәчләребез хәтта, һавасы, ризык, нәрсә генә булмасын, бөтен санап бетергесез биргән ниъмәтләрнең кардәшләрем максаты бар. Һәм менә кешеләр шул максатны белмичә, яисә анарга ышанмыйча, ул максатны бозып яшиләр. Чөнки бу дөнья 60-70 ел гына узада китә. Кыямәт көн генә үзе 50 мең ел булачак. Һәм менә шул кыямәт көнне, кардәшләрем, кешеләр дә, хайваннар да кубарылыр. Бу кыямәт көнне, кардәшләрем, кояш бик якын булыр. Кояш якын була торып, кардәшләрем, хәтта пәйгамбәрләр дә шәфәгать кылырга куркырлар. Пәйгамбәрләр, иң яхшы кешеләр бу дөньяда. Инде алар җәннәт әһелләре, ләкин алар янына кешеләр килгәч, әйдә Аллаһка бар, кыямәт көн башлавын сора дигәч, куркырлар. Һәрберсе үз гаибен искә төшереп, бит аны Аллаһ Тәгалә гафу итте инде. Башка пәйгамбәргә җибәрәчәк. Хәтта безнең Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям, әлбәттә, ул шәфәгать кылачак. Ләкин нинди дәрәҗәдә курку? Шундый дәрәҗәдә курку булачак, хәтта әни кеше бу дөньяда балага соңгы ризык бирергә әзер. Соңгы киемен бирергә әзер. Кыямәт көнне бу дөньяда төрмәгә ләгә дисәләр, бөтен малын сатып, баласы төрмәгә ләкмәвен теләүче әни кеше. Кыямәттә әгәр дә әҗир савабы җитмәсә, җәһәннәмгә керә дигәндә, шул очракта әни кеше баласыннан әҗир савабын алырга әзер булачак. Бу әниятин начарлау түгел, кардәшләрем. Бу фақат нинди дәрәҗәдә курку булу хәбәр. Хәтта кешеләр үз гынахларына карап, үз тиреләрендә батырлар икән. Һәм менә шундый куркыныч вакытта Аллаһ субхану ва тааля безнең Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның уммәтеннән бер төркемгә мураҗаат итеп хисапсыз җәннәткә кертер. Хисапсыз җәннәткә керү, димәк, кыямәттә басып торып газапланмый. Турыдан-туры җәннәткә кирип китәчәк бу. Кем соң алар? Әйдәгез беразны тылнык нәрсә безгә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Бухари һәм Муслимдә килә бу хадис Ибн Аббастан. Фaqala uridat alayya al-umam. Миңа уммәтләр күрсәтелде. Ул уммәтләр җәннәткә баручылар инде. Кем үз пәйгамбәрләр артыннан барды. Һәм фаҗала ямурру наби мa'hu ar-rajul. Һәм мин бер пәйгамбәрне күрәм, шул пәйгамбәр белән бер кеше генә бара. Ягъни бу уммәттән бу пәйгамбәр артыннан бер кеше генә хакны кабул итте.
Wan nabiyyu ma'ahu rajulani. Ham payg'ambar onun bilan ikki kishi. Wan nabiyyu ma'ahu raht. Soni unga xatlik kishi bilan payg'ambarni da ko'rdim. Ham wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad. Ham bir payg'ambar ko'rdim. Payg'ambarni ko'rdim. Onun bilan bir kishi da yo'q. Ya'ni mening ummatidan bir kishi da haqni qabul etmadi. Wa ra'aytu sawadan kathiran sadda li ufuqa farajawta an yakuna ummati. Ufuqni qaplay turgan, ufuq gorizont. Kim bilmi, ufuq gorizont. Gorizontni qaplay turgan. Ko'p kishi jilganын ko'rib, bu mening ummatim deb men umidlandim. Faqila hada Musa va qavmuhu. Ham aytildi. Bu Musa alayhissalom ham onun qavmi. Bir ufuq qarashlar bit. Qayasın payg'ambar ummati. Thumma qili li unzur. Andan menga qara deb aytildi. Faqili li unzur hakaza va hakaza. Qara bu yoqqa ham bu yoqqa. Ham har bir yoqda qardoshlarım ufuqqa to'lgan kishilar jiyilishi. Jiyilishini payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam ko'rgan. Faqila haulai ummatuk. Ham menga aytildi de, mana bu sening ummating. Albatta, payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummati eng zo'r. Qardoshlar bu jannatga boruvchilar. Jannatga boruvchilar bu. Ham aytildi: "Va ma haulai 70,000 yadkhuluna al-janna bighayri hisab." Ham onlar bilan hisobsiz jannatga kiruvchilar, onlar 70,000. Nechiganda 70,000? Biz bet milliardlagan kishi. Hozir 70,000 bilan nishimiz endi. Ol 70,000 ga kirabizmi ekan, yo'qmi ekan? Ol bet az bet endi son. Lekin vaqtda balki zo'r son edi, lekin bugungi kunda 70,000 ol sezilmaydi. Balki payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam istama so'ragandir. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir hadisda kela, sahih hadis, sahih silsila bilan kela. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdi: "U'tiyat 70,000 yadkhuluna al-janna bighayri hisab, wujuhuhum kal-qamar laylatal badri wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahid." Menga berildi dedi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Mening ortimdan boruvchilardan 70,000 jannatga hisobsiz kirir. Onlarning yuzlari balqib turgan oy kibik bo'lar. Ham yuraklari bir kishi yuragi kibik bo'lar. Ham eng tamnisi qardoshlarım. Fastazadtu Robbi azza va jalla. Ham men Allohdan istama so'radim, istarga so'radim de. Fazadani ma'a kulli wahidin 70,000. Ham Alloh subhanahu va taala ul har birisi bilan 70,000 etib orttirdi. Sanasa qardoshlar bu 4 milliard 900 milyon bo'ladi. Bu da qardoshlarım az. Bu bit bugungi kunda kishilarga to'g'rida so'z bormi? Ali bulg'anlar bor. Ali bizdan so'ngda bo'la. Bu da azrak bit. Ham tag'in xabar beriladi, "Thumma yahti robbi bikaffihi 3 hasayat." Ham Alloh subhanahu va taala ishtabqir u o'zi bilgan miqdorda jannatga kiritib yuborar qardoshlarım. Ham shu vaqtda Umar ibn Xattob Allohu akbar dedi. Ne için? Chunki Umar ibn Xattob nindi ma'nada bu aytilgan so'zlarni bildi. Chunki Umar ibn Xattob ni darajada Alloh subhanahu va taala yumart ekanligini biladi. Sahih ravishda tugul albatta, chunki haqiqiy yumartligini Alloh subhanahu va taala o'zi biladi. Biz kishilar ana ko'z oldimizga keltira olmaymiz. Lekin ni darajada Umar ibn Xattobning iymoni kamil darajada bo'lgan ravishda shu ma'nosini qardoshlarım ol albatta shu darajada angladi. Ham Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bundan so'ng uyga kirib ketdi. Bir narsa aytmisha. Ham kishilar o'zaro silasha boshladilar.
Birovlar aytadilar, biz bit Allohga iymon keltirdik. Payg'ambarimizga iymon keltirdik, ortidan bordik. Bu ya bizning bolalar bo'lacak. Chunki biz o'zimiz jahiliyat vaqtidan bizning bolalarimiz islom dinida to'ldi. Ham shularni eshitgach Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam hozir kiri chiqib shuni anglatdi. Qala humul ladzina la yatatayyaruna. Ul kishilarning sifatlari birinchilari boshqalarni o'zlarini ishqirga suramay turgan kishilar. Va la yastarquna, ular turli xurofatlarga, turli irim-shirimlarga ishonmaylar. Tege qora pisi borganda albatta qo'rqalashma, qora pisi bordi-da hozir mana ishim bo'lmay. Albatta qora pisi senga zarar keltir agarda sen tishqon bo'lsan. Tishqon bo'lsan sen. Agarda sen albatta kishi bo'lsan, ya kriz bolasi bo'lsan sen albatta o senga zarar keltiradi. Agarda sen kishing o senga zarar keltirsin. Ham uchinchisi qardoshlarim, Payg'ambar aytadi, o'zlarini yondiruv ishlamay turgan, yondiruv прижигание. Arablarda mana shunday ni bo'lgan edi o'z vaqtida. Butun turli usullar bilan kishiga shifo tidirga tirishsalarda, agarda shifo bermasa, agarda mana shu yondiruv ishlasan, endi bu shifo degan diqqatlari bor edi. Hamna bu durust tugul. Niye için? Çünkü onlar neticeni mana shu yondiruv bilan beyliler edi. Abid natija Allah subhanahu wa ta'ala. Şuna göre Allah subhanahu wa ta'ala Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam anlatadi endi. Eng birinchi, boshqalarni ishqirga suramay turgan, xurafatlarga ishonmay turgan, o'zlarini yondiruv ishlamay turgan va ala robbihim yatawakkalun, ham robbilarına tavakkal etuvchilar. Albatta biz sabab qilamiz. Ham Allohga tavakkal etamiz. La ilaha illallohul azimul halim.